Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi menambah ilmu insya-Allah pada pagi ini. Untuk melayakkan kita mendapat redha Allah. Namun demikian kita mesti tahu redha Allah Subhanahu wa taala sangat berkait rapat dengan redha kedua ibu bapa. Sebab itu topik yang akan kita bahas pada pagi ini yaitu wasiat yang ke-35, ihsan pada ibu bapa. Kedudukan berbuat ihsan atau berbuat baik kepada kedua ibu bapa apakah ketika mereka masih hidup atau setelah mereka wafat, tetap dituntut oleh agama. Sebab Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, ridallahi fi ridal walidain wa sakhatullahi fi sakhatil walidain. Ridha Allah kepadamu sangat tergantung sampai di mana redha ibu bapakmu kepadamu. Demikian juga sebaliknya, murka Allah kepadamu juga sangat berkait rapat dengan murka ibu bapakmu kepadamu. Cukuplah itu memberi isyarat bahwa dalam hidup ini kita selaku anak sangat dituntut agar mendapat redha kedua ibu bapa. Ustaz pernah ditanya, bagaimana Pak Ustaz jika kedua ibu bapa itu jahat? Namun dalam agama, anak-anak tetap mesti berbuat baik kepada ibu bapa. Walaupun mereka tidak berbuat baik terhadap anak. Nanti kita akan jelaskan lebih lanjut. Okey. Lihat buku muka surat 225. Ihsan maknanya berbuat baik. Ihsan kepada kedua ibu bapa maknanya berbuat baik kepada ibu bapa.
ihsan kepada ibu bapa sangat dituntut dalam Islam. Berbuat ihsan sangat dituntut dalam Islam. Dalam semua bidang. Bukan hanya terhadap ibu bapa. Semua bidang. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha katabal ihsana ala kulli syai." Sesungguhnya Allah mewajibkan agar kita berbuat ihsan dalam segala sesuatu. Lalu Nabi meneruskan sabdanya, apabila kamu ingin menyembelih binatang, maka tajamlah pisaumu, tajamlah parangmu sebelum lehernya sebelum dia disembelih. Ayam ke, kambing ke, apapun. Sampai ke situ. Ihsan dituntut dalam agama. Di antara sekian banyak ihsan adalah ihsan kepada kedua ibu bapa. Sungguh banyak bukti betapa Islam memandang penting jenis ihsan ini, iaitu ihsan kepada ibu bapa. Sungguh banyak dalilnya. Hakikat ini tergambar dari beberapa sudut, yaitu ihsan pada ibu bapa dipandang sangat penting oleh Islam dari beberapa sudut. Ditinjau dari beberapa sudut. Pertama sekali, perintah ihsan pada kedua ibu bapa. Perintah itu mengiringi perintah agar beribadat hanya kepada Allah. Perintah kedua, berbuat ihsan pada kedua ibu bapa, bergandengan setelah Allah menyebut agar mentauhidkan Allah. Demikian juga hadis Nabi menyebut yang telah kita sebutkan tadi. Keredaan Allah sangat tergantung sampai di mana keredaan kedua ibu bapa. Cukuplah itu sebagai mukaddimah menggambarkan betapa dituntut berbuat ihsan pada ibu bapa. Sebab itu bagi anak-anak yang dah terlanjur menyakitkan hati ibu bapa, segera tobat. Segera mohon maaf kepada kedua-duanya. Apakah mereka masih hidup atau setelah mereka wafat. Kalau mereka masih hidup, datangi mereka, ziarahi mereka. Minta maaf kepada mereka. Cium tangan mereka. Tak salah. Andai kata mereka telah wafat, banyak-banyak berdoa kepada Allah. Pertingkatkan amal saleh. Sebab semua kita tahu, setiap amal saleh anak sampai kepada kedua ibu bapa. Doa anak-anak dapat menyelamatkan mereka daripada azab kubur. Dan mereka tahu anak mana yang satu yang telah mendoakan mereka. Mereka salat, tidak hanya yang wajib, salat yang 5, juga rajin buat rawatib, qabliyah, ba'diyah, duha, tahajud, witir. Mereka salat, mereka puasa bukan hanya Ramadan, juga rajin puasa sunat Isnin, Kamis, hari-hari putih, Arafah, duha. Mereka bukan hanya mengeluarkan zakat,
tapi banyak juga sedekah, infak, wakaf ke semua amal-amal saleh anak sampai kepada ibu bapa. Yang dengan demikian ibu bapa akan reda terhadap anak tersebut. Di antara dalil perintah berbuat ihsan pada ibu bapa setelah perintah beribadat hanya kepada Allah. Boleh kita lihat di dalam surat An-Nisa ayat yang ke-36. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Sembahlah Allah dan jangan sekutukan Dia dengan sesuatu jua pun. Dan terhadap kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat ihsan. Kita bacakan dalil dulu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an qala sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah? Qala as-salatu ala waqtiha. Qala summa qala summa birrul walidain. Qala summa qala al-jihadu fi sabilillah. Dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu katanya, aku pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, amal apakah yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala? Jawab Nabi, salat dalam waktunya. Kemudian apa lagi ya Rasulullah? Setelah salat dalam waktunya, berbuat ihsan pada kedua ibu bapa. Lihat, betul-betul mengiringi setelah salat. Berbuat ihsan pada ibu bapa. Kemudian Abdullah bin Mas'ud tanya lagi, kemudian apa lagi ya Rasulullah? Pertama, salat dalam waktunya. Yang kedua, ihsan pada kedua ibu bapa. Yang ketiga, apa lagi ya Rasulullah? Jawab Rasul, jihad di dalam jalan Allah. Jihad di dalam jalan Allah. Berbuat ihsan pada kedua ibu bapa diletak sebelum jihad fisabilillah. Padahal jihad fisabilillah sangat istimewa kedudukannya. Namun dia diletakkan nomor 3. Nomor 2, ihsan pada ibu bapa. Itu sebabnya ada riwayat seorang anak muda yang ingin ikut serta berjihad, berperang melawan orang-orang kafir di zaman Nabi. Lalu Nabi tanya, apakah kamu masih ada orang tua? Jawab anak muda, ada ya Rasulullah. Ibu saya yang sudah tua. Apa kata Nabi? Balik. Kamu jaga baik-baik ibumu. Jangan ikut berjihad. Jaga ibumu. Ini menguatkan lagi. Sebagaimana urutan di dalam hadis ini.
Ustaz urai sedikit. Kita tak nafikan salat pada waktunya sangat mustahab. Semalam kita dah sebut dah. Ada hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dan imam-imam yang lain yang derajatnya sahih. Siapa meninggalkan salat, khasnya salat asar, hancur seluruh amal saleh mereka. Siapa yang tidak salat asar pada waktunya sehingga habis waktu dengan sengaja, maka musnah seluruh amal salehnya. Cuma semalam kita ada sebut, ada dua pandangan dalam hal ini. Ada yang memahami secara tekstual, secara zahir, memang semua ibadat mereka hancur, salat, puasa, haji, umrah, semuanya musnah gara-gara meninggalkan salat asar. Itu pemahaman ikut teks. Ada satu lagi pandangan secara teks kontekstual, bukan tekstual tapi kontekstual. Pemahaman secara kontekstual membawa makna salat asarnya tidak diterima oleh Allah. Salat asarnya saja, bukan amal-amal yang lain. Dan dalam hal ini, pandangan yang kedua adalah lebih tepat. Ustaz cenderung pada pendapat yang kedua. Jadi wajar kalau Nabi katakan, amal yang paling Allah sukai nomor satu, salat pada atau dalam waktunya. Yang kedua, ihsan pada kedua ibu bapa. Yang ketiga, baru jihad fisabilillah. Okey, berikut ini pencerahan. Kita baca sedikit. Islam mewajibkan kita berbuat ihsan dalam semua keadaan. Itulah sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha katabal ihsana ala kulli syai'." Allah mewajibkan ke atasmu berbuat ihsan pada segala sesuatu. Selanjutnya kata Nabi, jika kamu menyembelih binatang, hendaklah kamu tajamkan pisaunya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Dalam hadis yang lain pula, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Kucing tersebut dikurungnya, lalu tidak diberi makan dan tidak diberi minum, akhirnya mati kelaparan dan kehausan. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Disahih lagi. Ringkasnya, tidak berbuat ihsan kepada binatang pun boleh mengakibatkan seseorang itu dihumban ke dalam api neraka. Jikalau demikian ihsan itu dituntut di dalam Islam, yakni terhadap binatang yang tidak berakal pun, maka bayangkanlah betapa bahayanya sesiapa yang tidak berbuat ihsan kepada sesama manusia. Hadis lain sebagai penyokong. Wanita jahat yang pekerjaannya sebagai pelacur pernah melihat anjing dalam keadaan kehausan, tak mampu berjalan, dalam keadaan lidahnya terkeluar panjang.
terhengah-hengah. Lalu wanita pelacur carikan air untuknya, diberi minum sehingga dia segar. Dalam hadis disebut Allah menjanjikan syurga untuk wanita pelacur tersebut. Lihat kesan berbuat ihsan. Jangankan terhadap sesama manusia, jangankan terhadap kedua ibu bapa, ihsan terhadap binatang pun seperti anjing ada nilai tersendiri di sisi Allah Azza wa Jalla. Ini yang dimaksudkan ihsan diwajibkan ke atas segala sesuatu. Diriwayatkan bahwa Jibril pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah yang dimaksudkan dengan ihsan ya Rasulullah? Lalu baginda bersabda, ihsan ialah kamu beribadat kepada Allah seolah-olah kamu melihat Dia, yakni melihat Allah. Dan jika kamu tidak mampu melihat Allah, maka kamu wajib yakin bahwa Dia, yakni Allah, melihat kamu. Hadis riwayat Imam Muslim. Para ulama hadis mengatakan bahawa maksud ihsan di sini ialah ihsan ketika kita sedang beribadat. Ustaz panjangkan sedikit penjelasan buku kitab ini atau penjelasan tentang hadis ini. Ustaz panjangkan sedikit. Pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk-duduk dengan para sahabat. Hadis ini tertera di dalam himpunan 40 hadis oleh Imam An-Nawawi. Kalau tidak salah, hadis yang kedua atau yang ketiga. Menunjukkan pentingnya hadis ini. Pada suatu hari Nabi sedang bersembang dengan para sahabat termasuk Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Lalu datang seorang manusia yang tidak dikenal. Digambarkan oleh Nabi. Sangat putih pakaiannya. Sangat ceria wajahnya. Lalu memberi salam. Semua yang hadir termasuk baginda Rasul menjawab salam. Lalu orang yang tidak dikenal itu pun datang. Lalu duduk betul-betul di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa dekatnya tetamu tersebut duduk sehingga digambarkan bertemu antara dua lututnya dengan dua lutut Rasul. Bertemu antara dua lutut tetamu tersebut dengan dua lutut Rasul. Bayangkan betapa dekatnya. Lalu tetamu tersebut bertanya, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Tolong khabarkan, tolong beritahu padaku apa itu iman. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, iman ialah kamu percaya kepada Allah, kepada Rasul, kepada kitab, kepada malaikat, kepada hari kiamat dan kepada takdir.
rukun iman yang 6. Lalu tetamu yang tidak dikenal itu pun menjawab, sadaqta. Betul jawapanmu, wahai Muhammad. Komen tetamu ini membuat Umar bin Khattab sangat marah. Dia bertanya kepada Nabi, setelah dijawab dia memberi komen, betul jawabanmu. Seolah-olah dia lebih tahu dari Nabi. Umar langsung sangat marah dan bangkit, seolah-olah ingin memukulnya. Tapi Nabi larang, jangan wahai Umar. Dia tanya lagi, ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Tolong ceritakan kepadaku apa itu Islam. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun jawab, Islam ialah kamu mengucap 2 kalimah syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Lagi-lagi tetamu tersebut komen, sadaqta, betul jawabanmu. Membuat Umar marah lagi. Kata Nabi, jangan ganggu wahai Umar. Lalu sampailah kepada pertanyaan, ya Muhammad, akhbirni anil ihsan. Tolong beritahu kepadaku apa itu ihsan. Nah, ini dia pertanyaan. Dan jawaban Nabi, ihsan ialah anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan ialah kamu beribadat kepada Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Dan jika kamu tidak dapat melihat Allah, kamu sungguh yakin Allah senantiasa melihatmu. Hadisnya panjang. Kita ringkaskan saja ketika tetamu tersebut balik. Para sahabat termasuk Umar bertanya, ya Rasulullah, siapakah tetamu tadi yang berlagak seperti lebih tahu daripada Tuan, ya Rasulullah? Coba dengar jawaban Nabi. Hadza Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Tetamu yang tidak dikenal tadi itu adalah malaikat Jibril yang dalam rupa manusia. Dia datang untuk mengajar kamu agama kamu. Baru sahabat-sahabat mengerti. Rupanya yang datang tadi malaikat Jibril. Patutlah Nabi larang mengganggunya. Kesimpulan yang dapat diambil dari hadis tersebut, antara lain, karena Nabi menggunakan istilah, dia adalah malaikat Jibril yang datang kepada kamu untuk mengajar kamu akan agama kamu, ini memberi isyarat kandungan penting dalam agama itu ada 3. Pertama, iman, keyakinan dalaman, akidah, sebagaimana rukun iman yang 6. Yang dikatakan Islam itu rukun Islam yang 5, itu rukun Islam, sebagaimana jawaban Nabi. Dan yang terakhir adalah ihsan. Itulah dia agama.
Inilah yang Ustaz senantiasa berusaha untuk membimbing para jemaah sekalian terhadap 3 perkara utama ini. Tentang iman, kita dah tulis buku tentang akidah. Jilid 1 membahas tentang rukun iman yang 6 dengan dalil-dalilnya. Buku akidah kedua, perkara yang boleh merosakkan iman. Buku ketiga, golongan-golongan yang tidak selamat dari kalangan umat Muhammad seperti Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Islam Jamaah dan lain-lain. Itu yang kita ingin bimbing. Apa kaitannya Ustaz dengan Islam? Yes, itu nomor 1. Iman. Rukun Islam pula, itulah yang kita bimbing. Pertama-tama hakikat 2 kalimah syahadat. Kemudian kita tulis pula ekoran dari 2 kalimah syahadat. 12. Panduan ketika beribadat. Kita buat buku tentang pedoman salat. Kita buat buku tentang puasa, haji, umrah. Sebab itu adalah pengetahuan tentang agama. Nah, sekarang kita sedang membahas tentang ihsan. Antara lain ihsan pada ibu bapa. Cuma sekali lagi Ustaz ulangi, ihsan itu dituntut dalam semua bidang. Cuma yang disebut oleh Nabi tadi, itu adalah ihsan dalam bidang ibadat. Itu sebabnya mengapa sedang beribadat, khasnya salat, mata mesti melihat ke tempat sujud. Mengapa? Termasuk ihsan dalam ibadat. Mengapa ketika beribadat kita mesti khusyuk, tidak boleh banyak bergerak, rukuk dengan betul, i'tidal dengan betul, sujud, duduk antara sujud dengan tumak ninah, tidak boleh seperti cotokan ayam. Bacaan Al-Fatihah hendaklah dengan betul. Itu semua termasuk adab-adab atau ihsan kepada dalam beribadat. Pokoknya ihsan dituntut dalam semua hal. Ihsan terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila nama baginda disebut, kita kena sambut dengan selawat dan salam. Ikut sunnah Nabi. Jadikan baginda sebagai role model, contoh teladan khasnya dalam bab beribadat. Ihsan kepada kedua ibu bapa dengan menyenangkan hati mereka. Jangan buat hati mak bapak menjadi rungsing, sedih karena kedegilan anak. Nanti sebelum Jumat, Ustaz akan kirim 2 video yang menyebut tentang kehebatan berbuat ihsan pada mak bapak. 2 video. Dengar baik-baik. Dia boleh membuat kita jadi menangis, mengenang
jasa mereka sangat besar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Bagaimana pula maksud ihsan kepada kedua ibu bapa? Nah ini sesuai dengan topik. Ihsan atau berbuat baik kepada ibu bapa termasuk ke dalam jenis ihsan yang sangat dituntut dalam Islam. Kita dah sebut tadi dalilnya. Di antara buktinya, Ustaz ulang sekali lagi, perintah ihsan kepada ibu bapa disebut di dalam Al-Quran setelah atau bergandengan dengan kewajiban beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalilnya tadi kita dah sebut. Dalam kaedah ilmu tafsir, ini kaedah, formula ilmu tafsir. Jika sesuatu perintah yang disebut setelah perintah penting, maka perintah yang menurutinya, yang menggandingannya juga adalah penting. Contoh, perintah mengeluarkan zakat senantiasa disebut setelah perintah mendirikan salat. Aqimus salah wa atuz zakah. Dirikan salat dan keluarkan zakat. Semua kita tahu salat itu tiang agama. Kemudian diiringi pula dengan zakat, bermakna zakat tidak kurang pentingnya. Ustaz buat contoh lain. Ayat 3 dari surat Al-Baqarah ketika menyebut ciri-ciri orang yang beriman. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Pertama sekali ciri-ciri orang yang bertakwa. Mereka beriman kepada yang gaib. Wa yuqimuna salah, mereka mendirikan salat. Nah, apa dia setelah itu? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sebahagian atau segelintir dari hartanya dia nafkahkan. Infak, sedekah, wakaf dan lain-lain. Jadi zakat itu, infak itu, sedekah itu mengiringi ibadah salat. Perintah mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa disebut setelah perintah mentaati Allah. Boleh lihat pada ayat 59. 59 dari surat An-Nisa. Ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'ur Rasul. Orang-orang beriman, taatilah Allah dan taatilah Rasul. Sungguh banyak ayat yang seumpama itu. Demikian juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga perintah ihsan pada ibu bapa disebut senantiasa setelah perintah beribadat kepada Allah. Ibadat pada Allah, mentauhidkan Allah, itu perintah nomor 1. Ini dibawa oleh semua Rasul. Dan senantiasa bergandengan dengan perintah berbuat ihsan pada kedua ibu bapa. Begitu juga perintah agar bersyukur. Bersyukurlah kepada Allah dan bersyukurlah kepada kedua ibu bapamu. Mengapa Allah dulu? Karena Allah pencipta hakiki. Allah pemberi rezeki yang hakiki. Kemudian hendaklah bersyukur pada ibu bapa. Apa sebab? Sebab ibu bapa itu penyebab kita muncul di atas muka bumi. Ibu bapa penyebab kita mendapat rezeki, sebab peranan mereka menyalurkan rezeki Allah kepada anak-anak.
cukuplah. Itu sebagai bukti menunjukkan bahawa betapa penting berbuat ihsan pada kedua ibu bapa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Disebabkan betapa pentingnya berbuat ihsan kepada ibu bapa, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai bersabda, "Ridallahi ala ridal walidain." Reda Allah sangat tergantung sampai di mana reda kedua ibu bapakmu padamu. Wa sakhatullahi ala sakhatil walidain. Dan murka Allah kepadamu juga sangat tergantung sampai di mana murka ibu bapakmu kepadamu. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Hadis ini sahih menurut Al-Hakim dan Ibnu Hibban. Sahih lagi. Dengar, ini cakap Allah dan cakap Rasul. Ustaz hanya menyampaikan saja. Kalau diikuti, alhamdulillah. Kalau tidak diikuti pun, penyampai ini tak rugi apa-apa pun. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menghibur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada ayat 29 dari surat Al-Kahfi. Ini hari Jumaat kita disuruh baca surah Al-Kahfi. Apa kata Allah pada ayat 29? Wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakan, hai Muhammad, kebenaran yang aku bawa ini datangnya dari Tuhanmu. Bukan aku reka-reka. Siapa di antara kamu yang mau beriman, silakan beriman. Siapa di antara kamu yang memilih untuk kafir, ingkar, menolak kebenaran yang aku bawa, silakan kafir. Ustaz sempat terbaca semalam kalau tak salah di dalam komen, apa maksud Pak Ustaz mereka dikatakan silakan kafir? Siapa mau beriman silakan beriman. Siapa ingin memilih kafir, ingkar, menolak, silakanlah kafir. Apa maksudnya Pak Ustaz? Pertama, Ustaz ingin ingatkan, bertanya jangan di sini ya. Ustaz tak tengok. Dalam ceramah ni Ustaz tak boleh jawab, tak boleh tengok. Sebab Ustaz fokus apa yang Ustaz ingin sampaikan. Orang yang sama Ustaz lihat bertanya berkali-kali, walaupun kita dah larang. Jangan bertanya, tanya dalam grup. Tapi tak faham-faham, tanya juga. Namun demikian Ustaz ingin jawab. Perkataan siapa yang ingin memilih kafir, kafirlah. Itu dalam kaedah bahasa Arab namanya tahdid. Tahdid. Ancaman. Amaran keras. Warning daripada Allah. Bukanlah Allah suruh mereka kafir, bukan. Kita selalu buat contoh. Berkali-kali ibu bapa melarang anak supaya jangan pokok, jangan panjat pokok. Lebih-lebih lagi pada waktu petang. Sebab kata Nabi pada waktu petang itu syaitan akan balik ke sarangnya.
Syaitan berkeliaran. Sebagaimana dalam hadis sahih, apabila sudah petang, hendaklah kamu tutup tingkap dan pintu rumahmu. Sebab ketika itu syaitan sedang berkeliaran. Hadis. Kalau ditanya mengapa, dari mana Nabi tahu, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, apa yang Nabi cakap itu adalah wahyu daripada Allah. Allah beritahu, walaupun Nabi tak nampak syaitan. Apalagi hadisnya sahih. Ternyata ketika kita balik kerja agak awal, jam 4 umpamanya, kita dapati anak kita sedang memanjat pokok. Padahal telah diberi amaran berkali-kali. Takut jatuh, patah tangan, patah kaki. Yang susah orang tua juga. Tapi dasar anak degil, besar kemungkinan begitu ayah atau ibu lihat anak yang tidak ikut atau langgar larangan ibu bapa dengan nada marah dari bawah, naik lagi nak sampai ke pucuk, jangan turun. Sepatutnya kan suruh turun. Naik lagi nak. Nah, itu namanya tahdid dalam bahasa tafsir. Dia mengandung ancaman, bukanlah menyuruh. Suruh lain, ancaman lain. Itu kaedah dalam kita belajar tafsir. Wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Sampaikan, katakan kepada mereka, hai Muhammad, kebenaran yang aku bawa datangnya dari Tuhanmu. Siapa yang mau beriman dengan apa yang aku sampaikan, silakan beriman. Siapa yang mau menolak kufur, silakan kufur. Nah, bukan menyuruh kafir, tapi satu ancaman. Karena Allah marah sangat. Itu sebabnya sambungan ayat. Bagi orang yang memilih kafir, untuk mereka disediakan neraka Jahannam. Itu maksudnya. Sebagaimana ibu bapa tadi menyuruh anaknya naik lagi lebih tinggi nak sampai ke pucuk. Bukanlah dengan maksud menyuruh, tapi itu mengandung ancaman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berbuat ihsan kepada ibu bapa sangat relatif, sangat nisbi, yakni tidak ada ukuran tertentu. Macam mana berbuat ihsan pada mak bapak, Ustaz? Mesti beri mereka duit ke? Mesti menyenangkan hati mereka ke? Mesti ikut saja ke apa yang mereka mahu, walaupun itu bercanggah dengan ajaran Allah? No. Berbuat ihsan pada mak bapak tak semestinya memberi mereka duit yang banyak. Andai kata anak itu orang yang kaya, tapi besar kemungkinan mak bapak tidak redha. Barangkali kekayaannya dia dapati dari
sumber-sumber yang tidak halal. Barangkali banyak duit beri pada mak bapak, tetapi percakapannya kasar, menyindir. Ada kemungkinan mak bapak lebih reda pada anak miskin, walaupun masih menyewa, masih tinggal di kawasan setinggan, tapi bercakap dengan lemah lembut. Berbuat ihsan pada ibu bapa sangat relatif atau nisbi, yakni tidak ada ukuran tertentu. Pokoknya apa saja perlakuan anak-anak yang boleh menyenangkan hati ibu bapa, maka ia sudah tergolong ke dalam ihsan pada ibu bapa. Dengan kata lain, ihsan kepada ibu bapa tidak semestinya hanya dapat dilakukan oleh anak-anak yang kaya raya dengan menghadiahkan mereka harta yang banyak. Tak semestinya. Kadang-kadang ibu bapa lebih reda kepada anaknya yang miskin, yang pandai mengambil hati mereka berbanding dengan anak-anaknya yang berpangkat tinggi, kaya raya, tetapi sering menyusahkan hati mereka, mengeluarkan kata-kata yang kasar dan kesat, dan lain-lain lagi. Namun demikian satu hal yang perlu diingat. Dalam mentaati ibu bapa, jangan pula pada masa yang sama kita melakukan dosa terhadap Allah. Allah berfirman, "Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa." Apabila ibu bapakmu menyuruh kamu berbuat syirik, sedangkan kamu tidak mengetahuinya, jangan kamu patuhi arahan ibu bapakmu itu. Jangan. Namun demikian, gaulilah mereka dengan baik selagi di dunia ini. Tetap jangan dikasari. Tapi perintah agar buat syirik, suruh ke bomo ke, suruh ini dan itu yang bercanggah dengan agama. Ibu bapa larang tutup aurat bila keluar rumah. Jangan patuhi. Hatta yang suruh itu suami. Ini dikuatkan oleh hadis Nabi, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Jadi berbalik kepada berbuat ihsan. Berbuat ihsan kepada ibu bapa, termasuk berbuat ihsan kepada suami, termasuk berbuat ihsan kepada isteri. Alah bang, saya tidak ada beg-beg yang mahal lah bang, saya tidak ada permata berlian lah bang, kalau perlu rasuah sajalah bang. Sayang macam mana pun pada isteri, tak boleh dipatuhi, sebab itu dosa. Ihsan pada isteri, ihsan pada anak-anak, ihsan pada ibu bapa. Pokoknya segala-galanya kita mesti ihsan. Setiap pihak itu cara ihsannya berbeza-beza. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, cukup 1 jam kita bahas bab ihsan pada ibu bapa. Kita jawab beberapa soalan berikut. Pak Ustaz,
Ada pertanyaan semalam. Apa hukumnya kita bersuluk, Pak Ustaz? Kononnya Nabi betapa di Gua Hira. Pertanyaan dari Puan Latifah. Muhammad Isa. Setahu Ustaz, suluk ini adalah di antara amalan tarikat. Kononnya bertapa. Kononnya menyendiri. Sesuai dengan contoh, bukankah Nabi itu bersuluk pergi ke Gua Hira, memulaukan diri, atau dipanggil dengan istilah agama uzlah, mengisolitkan diri. Kata orang seberang, mengisolirkan diri, menjauhkan diri dari orang ramai. Hadirin dan hadirat, jawabannya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang pernah berkhalwat. Jangan salah faham ya. Bahasa kita bila khalwat selalu dihubung kaitkan lelaki wanita yang bukan mahram berdua-duaan di tempat sunyi tanpa orang lain. Hukumnya haram. Sebab itu merupakan mukaddimah zina. Tapi yang dimaksudkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkhalwat dengan makna menyendiri. Tidak mau terlibat dengan dosa yang dilakukan oleh orang ramai. Karena zaman Nabi, ketika baginda berada di Mekah, penduduk Mekah semuanya menyembah berhala dan punya budaya yang sangat bercanggah dengan jiwa manusia, jiwa Nabi Muhammad khasnya, yang telah mendapat bimbingan ilahi sejak dari kecil. Walaupun belum diangkat menjadi rasul. Pada zaman itu masalah pelacuran masalah biasa. Masalah minum arak masalah biasa. Masalah berjudi masalah biasa. Tidak perlu diherankan, itu semua berlaku pada zaman jahiliyah. Zaman kebodohan. Dan kemuncak jahiliyah menyembah patung-patung. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mau terlibat dengan amalan orang ramai yang sangat bercanggah dengan fitrah naluri baginda. Baginda akhirnya banyak menyendiri. Pergi ke Gua Hira sendirian dengan membawa bekal. Bila habis bekal, beliau balik lagi. Ketika itu isteri beliau hanya satu, yaitu Khadijah. Khadijah menyiapkan makanan. Diantar oleh Asma, adik Siti Aisyah radhiyallahu anha. Kita boleh lihat di dalam sirah sejarah perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampailah akhirnya baginda mendapat wahyu melalui malaikat Jibril. Iqra 5 ayat pertama. Kita dah bahas bab ini sehari dua yang lalu. Bagi pandangan Ustaz, suluk ini sebagaimana yang ditanya mirip-mirip dengan perbuatan Nabi pergi ke Gua Hira. Pertanyaannya, bolehkah Pak Ustaz suluk itu? Yang kadang-kadang hanya duduk dalam kelambu walaupun dalam rumah beribadat pada Allah.
Hadirin dan hadirat, amalan ini tidak boleh dilakukan. Sama ada bertapa ke hutan ke masuk dalam gua, tidak makan apa-apa kecuali daun-daun kering untuk mendapat keistimewaan antara lain kebal, tak boleh. Suluk juga tak boleh. Bila ditanya, apa sebab Pak Ustaz? Jawabannya ada dalam buku ini. 12 pedoman ibadat. Kalau tujuannya untuk mendekatkan diri kepada Allah, syaratnya mesti ikut cara Rasulullah. Bukan hanya Rasulullah, juga para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in tidak ada buat acara suluk seperti yang ditanya. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan suluk sebelum baginda diangkat menjadi rasul. Setelah beliau diangkat menjadi rasul, baginda tidak lagi pergi ke Gua Hira. Tak. Setengah ulama mengatakan Nabi telah ganti dengan qiyamul lail. Bangun sepertiga akhir malam menyendiri. Kalaupun bersama dengan keluarga, isteri, dia ajak qiyamul lail bersama. Itu gantiannya daripada pergi ke Gua Hira. Apalagi ada satu kaedah, segala perbuatan Nabi yang Nabi lakukan sebelum diangkat jadi rasul, dia bukan sunnah. Dia bukan sunnah. Yang namanya sunnah ialah ucapan Nabi, perbuatan Nabi, ketetapan atau takrir Nabi setelah baginda secara resmi diangkat menjadi rasul. Pemergian baginda ke Gua Hira itu bukan sunnah. Tapi beliau ganti dengan sunnahnya yaitu qiyamul lail. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Seingat Ustaz, ini pertanyaan yang datang. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu, apalagi pada hari ini, hari Jumaat. Ustaz perlu pergi lebih awal. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah. Sebagaimana mereka berdua telah didik kami sejak dari kecil. Ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Apakah mereka masih hidup atau mereka telah wafat. Hindarkan mereka dari azab kubur, ya Allah. Jadikanlah kuburan mereka bagaikan taman-taman syurga. Dan janganlah Engkau jadikan kuburan-kuburan mereka bagaikan kawah dari kawah-kawah api neraka. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, terhadap ibu bapa kami yang masih hidup atau yang telah meninggal dunia. Begitu juga zuriat kami, anak cucu. Jadikanlah mereka anak-anak, cucu-cucu ibu bapa yang saleh dan salihah.
supaya kami boleh bersama-sama memasuki syurgamu kelak di akhirat nanti, sebagaimana yang Engkau telah janjikan dalam Al-Quran, bahwa malaikat memohon kepadamu ya Allah agar Engkau masukkan pasangan itu bersama-sama dengan ibu bapa mereka dan zuriat mereka ke dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, berilah kami kekuatan untuk senantiasa sabar terhadap karenah ibu bapa kami yang kadang-kadang karena sudah lanjut usia, mereka selalu marah-marah dan tidak selesa jika ditegur untuk mendekatkan diri mereka, membersihkan diri mereka. Maafkan kami ya Allah terhadap kekasaran kami yang kadang-kadang terlanjur karena keinginan kami yang bersangat-sangatan agar mereka walaupun sudah lanjut usia tetap taat kepadamu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.